Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom saib sawv daws, xws li tus peb pom ntawm no yog Hwm Tsab na, tus na nyob ntawm zos Hav Quas Liab, sab Noom Hej no na, yog coj los rau nrog Lav Yaj tus na. Tus no kub ntev zog tiam sis tus no yog nyuj nplaum xwb na. Ho Lav tus ces yog tus nyuj paub kub tshaj plaws na. Tus no yeej tsis tau swb ib cuam los dua na, soj qab saib seb yuav nrau li cas rau peb sawv daws saib na. Saib na tsoom na, Lav Yaj tus los lawm no kiag lawm na. Tus nyuj kub luv luv tiam sis mas nrau lawm paub kub tshaj plaws na, me nyuam nyuj ib yam xwb na. Nrau xwb xwb no saib na, o yuv, sib zog tiag tiag tsoom. Soj qab saib seb, o yuv, heev tiag tiag na, ntog kiag ib cuam na tus dub dab na. Muaj ceem kawg nkaus na tsoom. Heev tiag tiag na, tsis yog yooj yim kiag na. Khub no yuav tau nrau lawm nrau ntev na. Sib phim tshaj plaws na, tus liab ib nyuag loj zog me ntsis xwb, tiam sis tus liab kub luv zog lawm. Tus txho ntawm no tsis tau tawm tuaj leej twg tus dua los li na. Seb seb yuav nrau li cas mus ntxiv rau peb sawv daws saib na. Niam heev tiag tiag, tsis yooj yim li. Soj qab saib na, tsam no tsam sib sav tswv yim na. Kub mas ti nkaus qhov muag li na. Nkag qhov muag os rab kub las. Muaj ceem kawg nkaus na, tus txho ib nyuag sib zog me ntsis lawm. Sib hawb yuv, ti muaj ceem tiag tiag rau, tsis yooj yim li na. Tus me nyuam liab no tsis yooj yim na, cuag tsuav pais xwb na. Heev tiag tiag na, ib tug tub nyuj txawj tus nyuj nplaum na. Tsis xoom xais li na, tus txho no ib tug them tshaj plaws li na. Soj qab saib seb yuav nrau li cas ntxiv na. Nyuj tig mus tig los ces pom pob tw ntau xwb na. Kub luv zog lawm ua tsis raug muaj ceem li na. Nrau tsim nyog tshaj plaws li na. Me nyuam nyuj ces kheev nyiam nrau tiag tiag na. Ua yuav, yuav yuav lub ncaim nkaus xwb. Yog nws nyom ces tsis laib kiag na, rab kub ces ncaj nraim ncaj nraim rau qhov muag na. Tus txho me zog lawm ces tus txho los kuj khov kawg nkaus thiab na. Tus deb tuaj thawj tus txho chaw kiag lawm thiab na. Saib tshaj plaws na. Koj saib saib yuav nrau li cas rau peb saib txuas ntxiv na. Hnub no ces kuj ej kiag na. Ua yuv. Txawj khoo kawg nkaus thiab tus txho no na. Tsis tau rau lub tseem ceeb na tab sis mas sib leej hnyav kawg nkaus thiab no na. Peb xyoos ces nws twb txhoo lawm peb tug na. Sab ib yam nkaus li tsam no na. Sib leej hnyav dhau tsam no ces tswv yim los tas li thiab na. Tus txho kub zoo zog, tus txho me dua thiab tus txho tsis txawj mus tus liab pem no ces. Txho no yog ib tug yog tias lawv tais ces raws muaj ceem tshaj plaws na. Tus txho no yeej rau los ces lawv tais nws tseem sab mus cas lawv yeej raws tuag nthi li na. Pov tais rhu ces mob qab ces nploom tuag nthi ntag. Ua yuv, ua yuv, muaj ceem kawg nkaus lawm, heev kawg nkaus ne tsoom saib na. Ob sab ob sab xwb mas na tus liab no na. Tus txho no yeej tus thev tshaj plaws li thiab na. Tus txho khoo na. Saib na, saib zoo, yuav muaj qhov zoo saib tshaj qhov no ntxiv na tsoom na. Nrau tsim nyog tshaj plaws li na. Los tau 7 nas this no kiag lawm na. Saib seb yuav nrau li cas mus ntxiv rau peb saib na. Ua yus, nyom kiag lub no thiab na. Sib zog, zog sib tuaj nram pob tw no xob xav li cas na. Ua yus, lub no mas sib zog tiag tiag, kub luv zog tsis txog xwb. Ua yus, nrau heev tiag tiag na tus liab no. Xoob tsis tau na. Muaj ceem kawg nkaus li. Tus txho yoog li yoog xwb na. Muaj ceem kawg nkaus li thiab. Ua yus, tus txho yeej xoob tsis tau na, xoob thaum twg ces tus liab tsij tas zog na, tsis kub luv zog ces tsis raug li xwb na. Ua yus, heev kawg nkaus li na. Nrau ntev na tsoom na, tau 10 nas this no kiag tam sim no na, tsis tau muaj kub raug ceev li na. Saib seb yuav nrau li cas txuas mus ntxiv rau peb tsoom saib sawv daws saib na, lub yuav zoo saib. Tej no yus, tus txho muab ntaus hnyav dhau thiab, tsim nyog kawg nkaus lawm. Yus, heev kawg nkaus na. Txho no npuab zoo tshaj plaws thiab. Tus dab no kuj tias sib zog kawg nkaus kub lug zog thiab ua tsis raug li cas li thiab. Tshav ces liab ploog xwb na tsam no na. Ua yus, ob sab ob sab li na. Ua yus, ua yus yuav lub no lawm. Los ntshe ncaj lub no li na. Txho ces xaiv lub lawv ncaim no na. Kawg nkaus na. 15 mas lawv yeej kom kuv xa hnub no los tau, tag kis los tau, tus twg los tau. Heev tas zog na, mus rau tom ntug tshav kiag lawm na. Kuj sib lej los hnyav kawg nkaus tsis tau muaj qhov raug tseem ceeb li na. Nws mam li sib tsheb nws. Ib pliag ces haus tiag tiag na ob tug tswv. Thib ib tom ntej no ces tsis zoo tso na ob tug no. Ncaj qhov muag tshaj plaws na, tsis nyom tsis laib li. Ua yus. Kub mas tau zus, nws tsis yog chob. Nyiam rau kawg kiag na, me nyuam nyuj ces rau li no ces nyiam rau tshaj plaws li na. Cov nyuj loj ces twb tsis rau, ob tug no thiab na. Cov no ces zag hlob zag yau li na. Ua yus, tag zog li tsis muaj ceem li. Ua yus, ua yus, ua yus, muaj ceem kawg nkaus. Kawg nkaus, lom zem tshaj plaws na lub no na. Rau tau lom zem thiab saib tshaj plaws na. xiam rau qhov neeg nti xwb tsis tshua pom qhov zoo saib xwb na. Ua yus. Qub lub zog ces ua heev cas los ua tsis txog lawv caj pas, caj dab li. Liab ua liab tswv yim tas li thiab. Nyiam nrau kawg kiag na cov me nyuam nyuj no na. Tsim nyog tshaj plaws qhov es zaub rau noj na tus no na. Saib saib yuav nrau li cas mus li cas rau peb saib na. Tus txho ces yoog na, tsam no ces lam sib txheem lawm xwb na. Zog tas yom. Ua yus, yog au lub ncaim nkaus xwb na tsam no. Tsam no zog tas na, nqa tsis tau li na. Ua yus, rov qab kwv nrob dua ib zaug ntxiv thiab tsoom phooj ywg. Tus txho yog tus tawv tshaj plaws thiab, tsis xoob siab kiag li thiab na. Tsis yog tsuj rau txoj kauj ntswg cas ho zoo ntawd thiab. Coj pes ntxuav rau mas tso. Heev kawg nkaus na, los tau ntev kawg nkaus no thiab na. Nrau tsim nyog kawg nkaus thiab. Ua yus. Nrau tsim nyog tiag tiag li lawm. Ua rau qhov tsis zoo saib lawm thiab na, nrau ntev kawg nkaus li lawm. Saib saib yuav nrau li cas mus ntxiv na tsoom na. Ua yus. Thib no kuj tiv ntev kawg nkaus thiab na tus liab no na. Ntshav qhuav tag li. Ua yus. Ntev nkaus tam sim no. Saib na, saib nrau cov ntxiv. Ua yus. Tus txho yeej xoob tsis tau li na. Saib saib yuav nrau li cas rau peb saib ntxiv na. Liam kom yeej li na tus txho na. Tus no heev tshaj plaws na, tus txho no na, nrau cov ntog los ntau tus lawm na. Heev kawg nkaus li lawm. Ua yus. Txho no yeej liam kom yeej mus li na, txho no. Tus liab los yeej tiag li thiab na. 23. 23. 23 lawm.